Poilano jotono kakaham ta ane hamjama yaparo tebra hasteni joto lokorom no chiwo khana chini habu bagra Maharaja Pradut Kishore Manikya Bahadurni Bruisi sa laye Bruisi nui yapiri rimani asai masal o salo poilano ang bubagra na ani khuluma yaparo bubagra sak kaham khaye bisi bruisi sa laye bisi brui nui tini yapiri mani salo sing blaikeno khatong thogo tamni hinba chini bubagra sak kaham khaye tabukbo chini mukumu chini ha bubagra ungoi chini bos kango kathang tongmani bagai bono paiflaya hambai ma yaparo chini bubagra ni kogno sanani thangkai ang poilano bobai bahaike malaikha akong nang sagranai 2000 ni 18 bisibo NRC case no tuyei puila bubagra chini borom ganang taku gokra bike rangkholni yakti khai ano bo khoborwo je bubagra NRC case khlainani bagai jingno jotono pal khai khlainani bagai bo nunggu ni saw engke bobai saman pore khana ang thangka engkai bubagra apuru dilliwo hekano chini borom ganang bike rangkhol saka runji jeng dilliwo thanglaina nangnai bubagra nungkha NRC case ni no teye hekena ang dodor khai aprutiwa IPC ni motha khai tamani bagai ang jotono no saka samani yagulo khai jotono chubalaika kai tiket tane ang bike rangkhol hangka kai jeng da jagdis khalai jeng thanglaika hangka aro thangai jeng aroni Supreme Court ni advocate Salman Khurshid ni chamber thanglaika hangka aro no puila bubagra bang malayo ebong ang bubagra no khulomo hangka amte khano bubagra bai puila ni sinalaima aboni ulo hangka kai 2019 8 tarik Januari dosramo te sebrok se bibil no tiyei jokhonte ungko kha tamhani ungko choba nokhorka lama ka sulaika asomoy police kokha khorok ba guli nangkha bubagra guli kokjanai rongna nainani bagai bo Delhi ni phaika sal kisa ungko man porebo heka approach bubagra no tlangai a kokjama jagaro phunuka iko omti khaino chung chini bubagra bai ang malai mani tai chobani lamawo yapri mani abon pore chung poila siebini chini choba ungkha khwayo poila choba khlaika bubagra son kholano hoite nini podobil jara yakung bai himka bini yakung pukha thangmani lamawo mondir gobo hapka bo motai rogrika eka omti khaino bubagra bai ani langmani hadugo ang bobai malayo ani langmani hadugo hekai bubagra no agi ang saimea kaham kai bubagra bahai borok bahai bini tomung samungro kintu bubagra bai malai mani yagulo bubagra besek maya ganang besek kha ganang ang bono sinika ang kebang ma rajnotik neta bai malaika ani laibo ang jokhon silai bai soba khlai tongpro foreign country o bibonno borobai malaika north east ni kebangma soba khainai malaika including muiba isaksu omte hai bororok bai bo ang malaija kebangma kai north east ni kebangma leader bai to ang malaijang no kai omoni mangpili bo tongo kebangma no gai oro ang sanani klayo chini bubagra tini je musuk bisi ni ulo tini sini ha ni bagai chini dofani bagai tini boje mukti klayei boje soba khlai tongo aboni bagai o hasteni joto lukurongni logi angbo bubagra no tini ni salo te wasa bono ani khuluma te borom kathar yaparo bubagra chini dofani bagai tamo sacrifice khaika angagi bo saka tini ta wasa bini asaima salni sekang ang tini okongno khosai sapinai bubagra saka o hani busarong ni yago ang phanna nangnai o hani busarong no mothangna ni nangnai
o hano ang mothangai mana rengnai hinai tamo jeng nukha bubagra tongfru jeng Delhi o je NRC no support khlaiye jeng Delhi o Rahul Gandhi be kaise agreement khlaika afro borok agreeing kha je kono babe khai ingono NRC no jeng Cheskan Tripura haste o phonangnai ebong tubunai hinai gamte khaino Congress support khainani hinino jeng afro MSC bini thangai dol thangai aro jeng Rahul Gandhi malaika chini Onimesh Babu chini BK Rangkhol songa hai borok bo thangka jeng joton pal khai malai lai jeng agreement khaika ang Ranjit Deborma Onimesh Deborma chini BK Rangkhol songno khoboi kwbangma borok jeng aste jona aro soi khlaika aboni yagulo Congress ni bisingo kisa angkha netritto poriborton nungmani yagulo no bubagra no saka je nung NRC case the withdraw khlainai na Congress ni Tripura hasten president tonai bo sudu Tripura hasten ni Congress president ya bo all India ni Congress ni bo general secretary ebong Sikkim ni bo in charge tomani bubagra chingbai kok salaikya kha boblai khe nangja kha hingga kai chengbo ani je sananta nang bubagra no ang bonotam sanaba chini hani si bubagra ka ang je sanamo somanani khani kok no ang bono share khai ka bobai ka bubagra kaham kai no khnaka abon yagulo no bosaka ang Congress ni porja kharsinai Ranjit hingga kai abon korena bubagra saka bo slogan ni mani tongo puila jati ulopati hinai hingga bubagra o slogan no borom riui hingga kai Tripura haste ni chini dofa Tripura sarong ni kongno muito nargei bo tini Congress ni president yakare tabuk chini dofa ni chini hanamo thangani chini dofa ni yago phaninani political power nani bagai bo tabu soba khlai tongo hingga kai kwbangma borok bubagra no tentayo kwbangma borok bini bagai hanya sawo borok bubagra krika kebo sawo hordi borok thangai annogo phayo bubagra rangbaguro kwbangma podre pod bubagra no sakawa koksilsal haipan bubagra khannangja bubagra jotono na hamjago aboni bagai no bubagra ni o burechi sa laye burechi nei bisi mane no 41 bosor laye 42 bosor yakungri mani salo ang bubagra no ahino hai taisa ani paiflaya hakaham tai hamjangma tai khuluma yapare ang bubagra ayu lokthon chini mol khaibo osungsani chating tongthon bo chini dofani khoroksa bubagra ngoi chini dofano naikoloi tongthon bini ayu lokthon ebong jeng mol bubagra baino ma tongthon omono jeng nayo hengkai bubagra asaimani salo taitamo sanai asek saino ahaina hai Tripura hasteni jotto tapuk bukuk rongno ani khakaham yapharei tai bubagra no ani khuluma yapharei ani ko orono pacha bubagra no khulumka